Ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей Федерацийӗн Хӳтӗлев министерствипе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусмалла. Ҫакӑ Чӑваш Енри тата муниципалитетсенчи ҫар комиссариачӗсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатма май парӗ. Кун пирки паян Чӑваш Енри ҫар комиссарӗ Бахтиер Холиков республика ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Ертӳҫӗсем килӗшӳ Раҫҫей Федерацийӗн наци хӑрушсӑрлӑхӗн стратегийӗпе килӗшӳллӗн яш-кӗрӗме ҫара хатӗрлес тата ҫамрӑксен патриот туйӑмне вӑйлатас пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех Олег Николаев паян Федераци Канашӗн регламентпа парламент ӗҫ-хӗлне йӗркелекен комитечӗн председателӗпе Вячеслав Тимченкопа тӗл пулчӗ. Вӗсем суйлав ыйтӑвӗсене хускатрӗҫ. Олег Алексеевич республикӑра политика процесне хутшӑнакансене пӗр пек майсем туса панине, хӑрушсӑрлӑх тата сыхлӑх ыйтӑвне шута илнине каларӗ. Сасӑлавччен уйӑх ытла юлчӗ. Апла пулсан политика тупӑшӑвӗ тата та ҫивӗчленӗ. Суйлав уҫӑ та кӑлтӑксӑр иртмелле, ҫав вӑхӑтрах халӑх сывлӑхне мала кӑлармалла. Раҫҫей Президенчӗ те ҫакӑн пирки аса илтерет. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли мел вара – вакцинаци. Ӑна ҫӗршывра ҫителӗклӗ хатӗрленине палӑртрӗ хӑна.